hnub no mas ua cas zoo kawg li. Ub, tod yog niag Zab dag sas, hnov lawv tias nws txawj dag heev no na. Dag leej twg los ntseeg tag li no. Kuv sim mus kom nws dag kuv seb ho dag puas tau kuv hom niag ntsej muag ntawd na. Zab, hnov lawv tias koj yog ib tug neeg uas txawj dag heev no. Koj sim los sib tw dag nrog kuv seb koj dag puas tau kuv. Yog koj dag tau kuv no kuv mam li muab kiag 500 cij rau koj na. Yog koj dag tsis tau no ces tej zaum ntshe tib neeg tsuas lam hais xwb tsis muaj tseeb yom. Koj yeej tsis txawj dag tiag. Txiv huab tais, tsis, koj tsis yog lam hnov lawv hais xwb koj, kuv twb tsis txawj dag. Tab sis mas koj xav sib tw nrog kuv no ces dag los kuj dag xwb tiag, seb koj xav kom kuv dag dab tsi xwb. Yog li ces Zab, koj dag kom kuv nqis mus hav dej seb. Yog koj dag tau kuv nqis hauv hav dej ces kuv mam li muab kiag 500 cij rau koj na. Ov, txiv huab tais, yog yuav dag kom koj nqis rau hauv hav dej mas kuv tsis txawj dag. Tiam sis yog dag kom koj nce hauv hav dej los no tej zaum kuv yuav dag tau thiab. Ces koj mus nyob hauv hav dej kuv mam li dag koj, kom koj nce los yom. Ok. Ua li kiag Zab. Zaum no mas niag txiv huab tais ruam ntawd rau kuv dag li lauj. Twb dag nws los nws tseem tsis paub thiab. Zab, koj hais tias kom kuv nqis los rau hav dej rau koj mam li dag kuv, tam sim no kuv twb nqis los rau hav dej lawm, ces koj yuav dag ces dag tuaj seb. Txiv huab tais, koj puas nco koj li lus lawm? Puas tas koj hais tias kom kuv dag tau koj nqis hauv hav dej ces kuv yog tus yeej no. Tam sim no kuv twb dag tau koj nqis rau hav dej lawm, txhais tau tias koj swb kuv lawm na. Tam sim no kuv dag tau koj seb koj yuav hais li cas ne. Koj yuav tsum nco koj li lus, puas tas koj tau hais tseg na. Ua li mas Zab, koj yog ib tug neeg muaj peev xwm kawg li, tsim nyog qhov lawv cav koj lub npe nrov na. Mam li muab kiag 500 cij rau koj na.